tuh mak tuh. Tik lagi sana. Naik sana kan ya. Netral guys, barang Pak Su. Jalannya sangat wow, mulus banget. cocok untuk ini mak. Cocok untuk apa ya? Untuk turunin perut. Cocok Yang untuk kurus. menurunkan berat badan guys. Biar cepat kurus. Ayah, kemana kita ya? Assalamualaikum. Hari ini Mama Dila mau ke air terjun 1000. Nih guys, perjalanannya. Sekali lagi guys. Ini dia air terjun 1000. Ya, perjuangan. Butuh perjuangan guys. Wow, cantik sekali. Kita coba lebih dekat lagi ya.
lupa like dan subscribe ya guys. Terima kasih. Assalamualaikum. Air terjun 1000.